belongings and step carefully. Thank you. Hati melangkah. Terima kasih. Next stop, Plaza Verde, Condet, Central. Please check your belongings and step carefully. Thank you. Pengadaan, periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah. Terima kasih. Next stop, Muara Dalam. Please check your belongings and step carefully. Thank you. Pemberhentian berikutnya, Jalan Muara 1. Periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah. Terima kasih. Next stop, Jalan Muara 1. Please check your belongings and step carefully. Thank you. Melangkah. Terima kasih. Next stop, Jalan Haji Saidi. Please check your belongings and step carefully. Thank you. Please check your belongings and step carefully. Thank you. Pemberhentian berikutnya, Kementan. Periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah. Terima kasih. Next stop, Kementan. Please check your belongings and step carefully. Thank you.
Ragunan. Tersedia di pintu runway Bandung via Kuningan. Dari persiapan mulai putar via Semanggi, mulai putar via Semanggi, melewati halte Karyosudirman Sudirman sampai Bundaran HI MH Tamrin sampai halte tujuan KM Palembang. Bukan beda, ini sama. Itu masih ada. Masih burung apa? Ada yang lain siapa Lagi berapa?
kepada pengguna sepeda listrik, diminta untuk memacu sepeda listrik Anda dengan kecepatan rendah, dan bagi orang tua dilarang untuk memberikan sepeda listrik Anda untuk dikendari oleh anak di bawah umur demi keselamatan dan kenyamanan bersama. Kami ulangi